Ӗлӗкрех хут купӑс сасси яла янрататчӗ. Паян вара юрӑ-кӗвӗ тимӗр утсенчен шӑранать. Каҫ пулсан вӗсем пурте вӑранаҫҫӗ. Машинӑпа Шупашкар урамӗсемпе вирхӗнсе пыраҫҫӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа тавралӑха юрӑпа кисретсе ҫул патшисем каҫхи хулана парӑнтараҫҫӗ. Начальник отдела ГИБДД МВД России по городу Чебоксары. Вы нарушаете требования статьи 9 Закона Чувашской Республики об административном правонарушении. Саккунпа килӗшӳллӗн 23 сехетрен пуҫласа ирхи 7 сехетчен шавлама, шӑплӑха пӑсма юрамасть. Анчах та ӑна пурин валли те ҫырман пулмалла. Хӑшӗ-пӗрисемшӗн хула урамӗсемпе ҫӗрле ярӑнасси ӗҫ вырӑнӗ пекех пулса тӑнӑ. Хӑйсем те ҫывӑрмаҫҫӗ, ҫынсене те ыйха путма памаҫҫӗ. Ну, я вообще живу здесь с самого рождения. Эпӗ кунта ҫуралнӑранпах пурӑнатӑп. Светофор вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑн 23 сехет иртсен пушшех те юрӑ-кӗвӗ кӑмӑллакансем йышланса кайрӗҫ. Светофор умӗнче чарӑнаҫҫӗ те юрӑ итлеҫҫӗ. Сасси хытӑ янӑранипе манӑн ача ҫывӑрма пултараймасть. Чӳрече уҫӑ пулсан та, хупӑ пулсан та юрӑ-кӗвӗ илтӗнет. Пирӗн ҫурт силленсе анчах тӑрать. Хӗлле те, ҫулла та юрӑ-кӗвӗ сасси чӑрмантарать хулара пурӑнакансене. Ҫулла чӳрече уҫӑ пулнипе сасӑ тата та хытӑрах илтӗнет. Кашни кану кунӗнче хула ҫыннисем юрӑ итлеҫҫӗ. Саккас памасӑрах ирхи 5 сехетчен юрӑ-кӗвӗпе килленеҫҫӗ. Кунта тӗрлӗ юрӑ: тунсӑхли, савӑнӑҫли, вырӑсли, ют чӗлхелли тата ытти те. 9-мӗш статьяпа чӑваш законӗпе ҫак статьяна нарушать тунӑшӑн штраф пирӗн 500 тенкӗрен 1000 тенкӗ ҫити таран тӳлеттерме пултараҫҫӗ штрафа. Кунсенче ҫак ҫынсем тухса урама, урамсенче ҫӳресе, машинпа ҫӳресе хӑйсен машинисем ҫинче музыкисене ярсан те ҫынсене ҫывӑрма памаҫҫӗ, кантармаҫҫӗ. Ҫав ҫынсене эпир, ҫав водительсене эпир тытса чарсан те явап тыттаратпӑр. Йӗркене пӑсакансем ытларах ҫамрӑксем. Хӑйсене кӑтартас тесе аскӑнаҫҫӗ вӗсем. Ҫапла палӑртаҫҫӗ ҫул ҫӳрев инспекторӗсемпе хула ҫыннисем. Явап тыттарнипе пӗрлех ҫамрӑксене тӗрӗс-тӗкел воспитани памалла. Хӑйсем пирки кӑна мар, таврари ҫынсем пирки те шутламаллине ӑнлантармалла. Анчах та амӑш сӗчӗпе тӑна кӗмесен. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Павел Ритков.